tantsida ja laulda samal ajal, see on päris suur tegu, see nõuab hästi palju harjutamist. Esiteks see, et oma võhma treenida, siis teine asi on see, et kui sul on juba tants selge, siis sinna peale neid sõnu panna on juba päris raske, et need tantsuritm ja laulurytm, et need kuidagi kokku saaksid. Lugu Freedom oli Rolfil juba ammu valmis ning ta ei eita, et tegu on sihilikult eurolooks kirjutatud palaga, mis ootas sahtlis oma õiget hetke. Ma arvan, et ta on just täpselt selline lugu, nagu eurolugu peaks olema. Ja sellepärast ma olen teda hoidnud. Eurovisioon on kindlasti koht, kus Rolf tunneks end nagu kala vees, kuid on ta üldse endale seadnud selged eesmärgid, mida lauljana saavutada soovib. Seda, kuhu ma tahan jõuda, ma oskan öelda siis, kui ma olen sinna jõudnud, siis ma saan öelda, et võt see on see, mida ma olen soovinud kogu aeg saada. Välismaal läbi lüüa, ma arvan, et see ei ole üldse võimatu. Selles mõttes, et tuleb olla lihtsalt õigel ajal õiges kohas ja teha õigeid samme ja valikuid. Ma arvan, et see on pigem ikkagi natuke õnnemäng. Aga kindlasti tuleb selle kõige juures teha ka väga, väga suurt tööd.